Nijang Karbianglong Hawar Dongka Revenue Circle Office along Chokomar SK Lapen Mondol Asai Klembang Phua Tumpen Asamala Atowar Kaselam Ponjia Phanpura Linchika Sotroteron Arong along Longle Survey Dam Kachingbar Beajok Hadakedoara Ratum Masabda Ninging Samse Pusi Lamthe Chepaklang Pon Bangso Asamala Atowar Kiwanalong Longle ke Kondunvik Bigha Isira Kotha ke Thompen Compensation Atangka Kilong Laki lak trok sira suri phokep ansi longchot lan chotakali nonalang litum kedovek a hema biria long kacho e kacho som anta kano hok tun do pusi longle hem phupen chethan pon hai Dr. Tuliram sar hankini rialam nangka lapulo litum asamela along lilong tawar krong ni naki krong keban labangka ake hai Dr. Tuliram ronghang sar pana tunurila mi alam lo Sitame isi kacuni bangke itu bangke apa tenggan pulote apa isa kelang pen apa tenggan long ledet la bangke nilitum soteng pulote nilitum ning samselang la pen long leta piponek lason thakaksi hemari ronghang abangfu along le sitame asamala atowar ahem krong pon plut along kothai hini ke konun pen lak trok an kipi pon chot along masata ninging sam sepin pusi jong pon lo Bon sitame halapu longle kothai bengvet ke kondun ahem to natum ke lak ke prehini sose ke long ponalong ke mondol atum kipi ke pachingbar be kalilang ma pusi radatum pen jongpon along le kapalu e la pena so pen atangka apoisa ke pi ke pamalai le asi meli tu malong le paru hala paru le tum bambang ta paisa mu cho ni tum paru long le ko mu cho asi la so long le ka paru nai aso poisa bang kipi pamalay nai la so te maganil dum talong veg nai pusi nili tumai hinten ke danil tumarong itu anara dum talong le phan pelong long ning lo temba thegalong nu tuman ta chemalai le chat asana khaksi dubom asi nil tumake kha so teng long te nai pusi nili tum arong pe nili tumarong kang bra menta nang tum phan nang chuning ri lo son thotsi halapu don troxi sose ahem to na tum sitami longle ke kon pen kachilong nang ja tangka Kilong dun dedet ajok kichok chevek mondol atuma phan Karbiang Autonomous Council ke charipon CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Land and Revenue EM Amar Singh Tisotum insai ponang ji pusi hadak ada ratum pen sodak pen ke hang pedopon la sei nili hin pen ki pudam ji abang ke la puhelo la mondol la pen ke ske alang litom phan bang ke kipi ke pajir anu tena bang ku phanta chingba be chingdon de la pen along le dam o tum han bang ta tangka kipi kom hek along le ke dam kom o tum han si tangka kipi bang ke ong la si la mondol sk abang ku tum han ke klem la hai ke klem chok chia joine pen la si sar tuliram ronghang atum ke the ke ding tum la si un ana bang ke la mondol sk tum han un am ke sodak pen insai nang pu pusin nili hin pen bang ke nili ke ni thek chal Asamala atowar ke wanalong kilong nang chia teng atangka nang pipe polote nilitum along leki pipon thek thelo atheke long leke kam kilomate chingjok jeloputa hadak aradatum pen ningje ponrinti atheke asamala atowar ke wan pen kideng ponalong long le kana hoktun veke kidu ke boydet aradatum saiding tang tela puson bidi kanglim ke klem pen tangka ke chopanglim atuma phan Karbiang Autonomous Council pen kopi kang sai pedoji puta hawar aradatum pen ningje ponrinti dongka mukan pen dikide Karbiang Online